Bokajan lapen Chokihola along mesen pen ingdeng 77 Independence Day talon pon. Paipai niphai 15 arni ingdeng 77 Independence Day arni pachetongdunsi Chokihola Police atum pen patirpi pon pen kedo-an VDP atum chetongdunsi Chokihola Thana along Chokihola Thana OC Ritupal Sanchiwa ahin pen det alama pangjer pon. Lasonsi Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya pen Chokihola angkang prekjam adim along tame 77 angdeng Independence Day talon pon. Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya atum pen chingrumsi procession dam pon lapen aphi Chokihola OC Ritupal Sanchiwa pen japonsi thengpi aklimso tame ke-e asai deng pon. Halapu Bokajan along sitame Anup Kumar Brahma SDO Civil Bokajan ahin pen japonsi Bokajan CCI pathu aklam along talon pon. Laso along alangli ahin pen detpi alama ingthur pon pen milur kaiponsi chikimo asai tame deng pon. Kopi apotsi 15 August ketalon nangkok ma pulotangte British arideng pen methang India adet ajoksi methang chari chalon longpo pu 1947 aningkan pangdak ponlo. Lasonsi halapu ahut pen talon bom vangbomsi pining 2023 15 August an ingdeng 77 choksi Independence Day detpi arlo prekjam alongri along talon ponlo. Chokihola pen Amirson Terang lapen Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.